Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo estoy muy feliz de volver a estas tierras y de cantar esta canción. Gracias por estar acá. Todavía vienen bandas muy chidas, así que van a pasar una noche muy padre. Mientras, voy a hacer esta rola para que si alguien se fue de sus días y no termina de salir bien por la puerta, le puede cantar esta rola. La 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 la